মূলত Chwng tini chini party IPFT ebong chini sohojogi songothon IWFT, Youth IPFT, Atisa, Tipra Phankrak Bodol, Indigenous Motor Worker Union bebak milwi kaisa uansukmung kotorni bisingtwi press meet khlainani thangwi tongo. Abo wngkha thangnai 2 tarik December 2019, chwng Jantar Mantar, New Delhi, a jagao protest rally tei sit-in demonstration khlaikha. Specially chini pasta demand no twiwi, a pasta demand ni bisingo tongo chini ADC area, je Sixth Schedule kaisa manmani, abono dati dati khlaiwi alada rajyo Tipraland ghosona khlainani. Tei kaisa 2 number wngkha Citizenship Amendment Bill, tabuk jeta khub burning issue wngwi tongo, ebong abo Parliament o bill kanani thangwi tongo, abo jate chini Tripura o ontoto pokhe chalok khlaiyani bagwi ba chalok wngyani bagwi. 3 number tongo NRC, National Register of Citizenship, abo jate sara Bharat ni songe songe chini Tripura bo dati dati khlai chalok wngnani bagwi. 4 number tongo chini Reang takhuk tei bukhuk song, borok kwbangma bisi romwi satok pitok bongni tongthai thiti kwrwi wngwi tongkha. Mizoram government, hai khe ba Tripura government ba central government kebo bongno properly caretaker khlaiya. Abono twi chwng party IPFT rok uansukha, borokno chini Tripura no permanent settlement khlainani wngthung, tei borokni nangkukmani je rehabilitation rok rwino bokno khlainani wngthung. Abono twi chwng Tripura government, Mizoram government tei central government no bo requesting letter swkang bo rohorkha, abo dati dati khlai borok abo process khlainani wngthung. Tei kaisa hwnkhe chini Kokborok kokthaino swinani bagwi kwbangma bisi romwi andolon khlaibo takswk jora solution wnglaiya kho. Chini Eighth Schedule o Kokborok kokthaino khicharnani bagwi, Kokborok kokno khicharnani bagwi, tei abo Roman script baino chwngno swinani bagwi onumoti rithung. Abo hai khe chwng o pasta demand no twi 2 tarik December 2019 chwng Jantar Mantar o 500 jonani saibo kwbang chini jotto IPFT ni sohojogi songothon soho miliya khe chwng o program no khlai paikha. Phiya tabuk tei kaisa kok khe abo se chwng phainai 9 tarik, 9 tarik December 2019 chwng sara Tripura ni ADC area o chini specially 12 ghonta ni bagwi, phung 6ta hoite 6:30 jora 12 ghonta ni bagwi chwng bon dakok kha. A jaga specially chini ADC area no dati dati khlaiwi Tipraland gothon khlainani bagwi Kendra Sarkar initiative nana wngthung. Tai Citizenship Amendment Bill jeta khub sombhoboto 9 ki 10 tarik ni bisingo no Parliament o bill kathotok ebong abo jate Tripura ni bagwi special consideration hai khe ba Tripura o abo lagu ta wngthung. O duita issue no twi chwng bwskang 9 tarik December 2019 party IPFT ebong chini sohojogi songothon ni torof theke ADC elaka, Tripura ni je ADC elaka no chwng 12 ghonta ni bon dakok kha. A 12 ghonta ni bon ni phataro tongnai rok wngkha ambulance ni gari borok choli mannai, fire service ni gari rok choli mannai, tai police force military ni je gari rok borok choli mannai, obono karwi media rok ni vehicle rok choli mannai, tai dudh ni gari borok choli mannai, Kailaibari rok ni gari tei kwthwi twlangmani obo hai gari rok choli mannai, obono karwi bo bithi dukan rok, phol dukan rok aborok khula tongnai. 9 tarik December 2019 ni 12 ghonta ni chini IPFT ni ringjak bono. Abono wngkha tini chwng press meet khlaimani mul bishoy. To, tamo swngmung hwnkhe norok 2 tarikh o thangwi aro Delhi. Tei chwng specially Prime Minister, Home Minister, Tribal Welfare Minister tei DoNER Minister, charjon minister ni thani o chwng memorandum submit khlaikha. Ebong abono karwi Home Secretary specially chwngno ringwi chwng bai 1 ghonta chwng discussion khlaikha chini o demand rokno twiwi, ebong borok chwngno aswas rikha, obono chwng consider khlaina thangwi tongo, ebong specially onektaino consider khlaijaknai. Haiphano abo jehetu bwskango cabinet ni matter rok tongo, a jaga discussion khlainai. Specially Home Secretary chwngno ekta signal rwmani hwnkhe abo hai chini Tipraland abono to bini bepaira, abo khai sompurno high authority ni bepar, abo naijaknai. Chwng a jaga teibo add khlaikha high level modality committee naijak khajakmani, aboni report oti sottor rwnani bagwi borok chaitoklai tongo ebong borok rwnai. A kok bo borok saka. Tei secretary bai kok salai phuru chwng Tripura Territorial Council, a Tripura Territorial Council abono twi chini je empowerment rok tongmani, abono teibo salaikha ebong aborok bebakno onnanno je territorial council khlaijakkha abo hai kheno chwngno power rwnai, abo hai rok salaikha. Tai Citizenship Amendment Bill abono twi jokhon kok salai phuru, abono chwng o kokno khwnabokha, aphuru bo Citizenship Amendment Bill hoito chalu wngwi thangphinai sara Bharatni jotto rajyoni bagwino, kintu schedule area, sixth schedule area tei inner line permit area abo hai jagarogo chalu khlaijak glak. Aboni bagwi chwng sakha sixth schedule area chini TTAADC tongo phano, a jagao implementation wngya phano, general area habwi, jemon Agartala, Dharmanagar, Kailashahar je general area tongmani, aro haphano total population no chini percentage komikha hwnkhe, abo jesakhe phano chini effect wngo. Aboni bagwi chwng chini Tripura o jesakhe phano o bill no chalu ta khlai thung, abo hai hwnwi chwng request khlaimani pore bo sao, thik ase, chwng abono tamo khlai man naiano. Abo hai hwnwi secretary chwngno sakha. Tai aboni yagulo tei chicken miken kwbangma kokrokno Abo salai. Tei norokni discussion khe positive de negative wngkha, positive? Chwng je Delhi obhijan taklai thangmani chini khub fruitful. Chwng je demand rokno twiwi thangkha, a demand rok borok aswsto khlaio chwngno, chwng nainai. Kintu tabukno ri rwnai ba ri risinai a kok saya hwnphano bongni signal o tongo, chwng nainai. Bwswk tamo khlai? Hingke tamni bagwi 9 tarikh khe bon, norok jodi abo positive jodi response ma khe 9 tarikh khe tamni bagwi bon tongsa? 9 tarikh o bon oboni bagwino chwng ma khaikha. Abo jehetu Home Secretary bai se kok salaio, ebong abo cabinet o jehetu bill pass khlaina thangtani o chwng khanakha, sixth schedule area, inner line permit area, abo hai jaga simi se o implementation wngya. Phiyaba chini o jaga o sixth schedule area no karwi general area kwbangma no tongo. General area phano kawi thangkha ba implementation wngkha khe chini hamya probab khlainai. Aboni bagwi Na, abo to Tipraland mankha hingke to abo to effect khlaiya ble. Tipraland to abo tini no mana no khwnano. Chwng tini chini party IPFT ebong chini sohojogi songothon IWFT, Youth IPFT, ATISA, Tipra Phankrak Bodol, Indigenous Motor Worker Union, bebak milwi kaisa uansukmung kotorni bisingtwi press meet khlainani thangwi tongo. Abo wngkha thangnai 2 tarik December 2019, chwng Jantar Mantar, New Delhi, a jagao protest rally tei sit-in demonstration khlaikha. Specially chini pasta demand no twiwi, a pasta demand ni bisingo tongo chini ADC area, je sixth schedule kaisa manmani, abono dati dati khlaiwi alada rajyo Tipraland ghoshona khlainani. Tei kaisa 2 number wngkha Citizenship Amendment Bill, tabuk jeta khub burning issue wngwi tongo, ebong abo Parliament o bill kanani thangwi tongo, abo jate chini Tripura o ontoto pokhe chalu khlaiyani bagwi ba chalu wngyani bagwi. 3 number tongo NRC, National Register of Citizenship, abo jate sara Bharat ni songe songe chini Tripura bo dati dati khlai chalu wngnani bagwi. 4 number tongo chini Reang takhuk tei bukhuk song, borok kwbangma bisi romwi satok pitok bongni tongthai thiti kwrwi wngwi tongkha. Mizoram government, hai khe ba Tripura government ba central government kebo bongno properly caretaker khlaiya. Abono twi chwng party IPFT rok uansukha, borokno chini Tripura o no permanent settlement khlainani wngthung, tei borokni nangkukmani je rehabilitation rok rwino bokno khlainani wngthung. Abono twi chwng Tripura government, Mizoram government tei central government no bo requesting letter swkang bo rohorkha, abo dati dati khlai borok abo process khlainani wngthung. Tei kaisa hwnkhe chini Kokborok kokthaino swinani bagwi kwbangma bisi romwi andolon khlaibo takswk jora solution wnglaiyakho. Chini eighth schedule o Kokborok kokthaino khicharnani bagwi, Kokborok kokno khicharnani bagwi, tei abo Roman script baino chwngno swinani bagwi onumoti rithung. Abo hai khe chwng o pasta demand no tei 2 tarik December 2019 chwng Jantar Mantar o 500 jonani saibo kwbang chini jotto IPFT ni sohojogi songothon soho miliya khe chwng o program no khlai paikha. Phiya tabuk tei kaisa kok khe abo se chwng phainai 9 tarik, 9 tarik December 2019 chwng sara Tripura ni ADC area o chini specially 12 ghonta ni bagwi phung 6 ta hoite 6:30 jora 12 ghonta ni bagwi chwng bon dakok kha. A jaga specially chini ADC area no dati dati khlaiwi Tipraland gothon khlainani bagwi Kendra Sarkar initiative nana wngthung. Tai Citizenship Amendment Bill jeta khub sombhoboto 9 ki 10 tarik ni bisingo no Parliament o bill kathotok ebong abo jate Tripura ni bagwi special consideration hai khe ba Tripura o abo lagu ta wngthung. O duita issue no twi chwng bwskang 9 tarikh December 2019 party IPFT ebong chini sohojogi songothon ni torof theke ADC elaka, Tripura ni je ADC elaka no chwng 12 ghonta ni bondh dakokha. A 12 ghonta ni bondh ni phataro tongnai rok wngkha ambulance ni gari borok choli mannai, fire service ni gari rok choli mannai, tai police force military ni je gari rok borok choli mannai, obono karwi media rok ni vehicle rok choli mannai, tai dudh ni gari borok choli mannai, Kalaibari rok ni gari tei kwthwi twlangmani obo hai gari rok choli mannai, obono karwi bo bithi dogan rok, phol dogan rok aborok khula tongnai. 9 tarikh December 2019 ni 12 ghonta ni chini IPFT ni ringjak bono. Abono wngkha tini chwng press meet khlaimani mul bishoy. To tamo swngmung hwnkhe norok 2 tarikh o thangwi aro Delhi o